se pose là pour une amourette qui tendait des bras, pour une amourette qui me dit tout haut, j'ai compris le faire dans cette barrière, pour une amourette qui faisait du bonheur, j'ai fui la planète pour la suivre ailleurs. Alors je me suis dit, t'es au bout du chemin, tu peux t'arrêter là, te reposer enfin, et lorsque l'amour. Quoi? Couis-je, ma sœur? Ai-je vraiment oui? Vous voulez qu'on vole? Mais oui, ma sœur, mais oui! Oh, ce oui vient vers moi plus loin que de l'Euphrate! Quoi? Vous allez tomber aux mains d'un phallocrate! Philomène, ma sœur! Oh, cette voix sanguine, et qui pourtant trahit notre noble origine? Vos airs hypotendus cachent un bel aplomb! M'appelez votre sœur après un tel affront! Quel affront est cela? Pas quelle dialectique voulez-vous de ma joie inverser la musique? De grâce, épargnez-moi ce faux étonnement! Ciel, j'aimerais savoir par quel détournement. Vous le savez fort bien. Quoi donc? Que je suis membre. Membre? Du MLF depuis début septembre. Soyez membre, ma sœur, et n'en démordez pas si cette remembrance a pour vous tant d'appât. Et pour parler votre langue, j'ajouterais même, c'est un soleil pour tous, une femme qui aime. Qui aime, Feiatus? Mais je n'en dirai rien. Le discours est trop fort pour souligner ce point. Ma sœur, prenez ce pouf et relax, relax. Appuyez-vous sur moi, Chantal, mon orpheline. L'épaule que voilà fièrement masculine, polie par votre amour et par l'effet de l'art, vaut plus que le rocher qu'on nomme Gibraltar. Alexandre. Chantal. Alexandre. Mamie, j'éprouve pour vos seins comme une boule. Hop! Mais que vois-je en ces lieux? Un jeune revenant. Je n'en crois pas mes yeux, Chantal m'a rien dit. Quelle bonne surprise! Avez-vous dégusté mon alcool de cerise? Je n'en suis qu'au whisky. Le whisky, c'est du bluff. Firma, préparez-moi mon cocktail Romanov. Alors, mon jeune ami, j'admire votre mine. L'œil vif, le teint probant. Et toujours dans la marine? La marine? Papa! Mais quoi donc, ma chère enfant? Vous confondez toujours avec Gérard Dufan? De vos nombreux amis, il me faudrait la liste. Je m'y perds, il est vrai. Je suis écologiste. Écologiste. Écologiste! Très, très intéressant! Et ça rapporte ça? Oh, quelle aventure! Prise dans la manif. Vous étiez en voiture? Oui. Des voyous voulaient soulever mon capot en criant dans la vitre, on te fera la peau. Alors j'ai mis les gaz tout en restant sur place. Aucun n'osa toucher à mon joint de culasse. Rien de tel en ces cas que flegme, fermeté. Souvent le collectif tourne au précipité et le flot grandissait. Des hommes et des femmes brandissaient des panneaux, d'autres des oriflammes. Mâles au teint foncé, corses, bretons, afghans qui scandaient avec foi de farouches slogans. Et je ne pouvais rien, recluse sur mon siège, que de voir défiler le venimeux cortège. Des jeunes gens blafards marchaient à reculons. Un de ceux-ci, soudain, baissant son pantalon, me découvrit son cul. Je ne pipe, ne bouge, mais ce cul, mes enfants, était peint en rouge.